ada. Oke. Iya. Nanti kalau ke anak, ya kalau ke anak, rekan-rekan, ke anak itu panas, kasih aja 3 tetes, ya di air. Nanti suhunya stabil kembali anaknya. Baik. Iya, sudah CO. Iya, terima kasih. Iya, oke. Iya. Iya. Silakan Anda yang mau bertanya boleh naik di sini, ya. Yang mau bertanya, Anda boleh naik. Oh, yang sudah CO terima kasih ya. Yang sudah CO terima kasih. Baik. Halo, assalamualaikum, Karsia. Halo, assalamualaikum, Sulastri. Waalaikumsalam. Ya, Sulastri dari mana? Dari Jawa Timur. Dari Jawa Timurnya di mana? Ya. Probolinggo. Nanya. Iya, untuk lambung 5 tetes ya, lambung 5 tetes. Yap, oke. Silakan nanya apa? Saya kena herpes itu. Herpes, iya. Udah lama? Ya. Ya, mau 1 minggu sudah. Sudah kering, tapi sakitnya itu masih ini. Sakitnya sakit sekali. Di Ya. bagian mana? Payudara sama punggung. Payudara sama punggung, ya. Itu Iya, yang di payudara yang sakit sekali. konsumsi air kelapa tua selama 3 hari berturut-turut direbus 1 liter 1 hari. Oh, Ya. kelapa tua. Air kelapanya yang tua. Nanti kalau 3 hari tidak ada perkembangan bagus, Anda konsumsi rebusan daun sirsa, ya. Iya. 3 hari berturut-turut. Itunya sudah kering kan? Berapa hari? Iya, sudah kering. Udah Tapi kering. sakitnya itu masih sakit sekali. Di bagian payudara yang sakit. Ya, udah. Itu nanti ya. Jadi yang pertama, air kelapa tua dulu didetok dulu ya, Itu 3 hari berturut-turut air kelapa tua direbus 1 liter 1 hari. Ya. Nanti setelah 3 hari belum ada perkembangan, Anda rebus daun sirsak. Ya, 3 hari berturut-turut. Daun sirsetnya dihitung, nggak usah. Apanya? Daun sirsetnya Anda berapa mau lembar gitu maksudnya? 7 lembar boleh, silakan. Cukup? Ya. Iya, makasih. Menghilangkannya. Baik, silakan. Anda yang mau bertanya boleh naik ya, biar langsung. Jadi kalau Anda ingin bertanya, biar langsung dijawab, bagusnya Anda langsung naik di sini, ya. Oke. Baik. Halo, ada Alifah. Ya, assalamualaikum dokter. Ya, Alifah dari mana? Dari Timika, Papua. Timika, Papua. Hujan nggak di sana? Musim hujan nggak? Hujan. Hujan, ya udah. Nanya apa? Begini dok, kan memang saya ada riwayat asma, tapi kan kemarinnya asmanya itu normal-normal saja. Nanti kalau cuacanya dingin atau panas baru kambuh. Tapi sekarang dok, saya sudah asma sesak sekali, baru kalau batuk itu lendir bercampur darah. Dan waktu saya pergi foto, saya dinyatakan ada plek di paru. Kemudian saya berobat di dokter, dikasih obat. Pada saat minum obat ya sembuh, tapi kalau sudah habis obatnya kembali lagi dok. Jadi kalau misalnya ada alternatif pengobatan herbal atau semacamnya dok, saya minta jawabannya. Iya. Ini untuk Alifah atau untuk anaknya? Untuk saya dok. Oh, untuk saya. Oke. Tinggi badannya berapa, Alifah? Tinggi badan 155. Berat badan? Kemarin sebelum puasa itu 162. 62 kilo, kemudian sekarang 58,5. Kelahiran tahun berapa? 86. 86. Oke, aktivitasnya apa? Aktivitasnya sebagai ibu rumah tangga dok. Ibu rumah tangga. Oke. Jadi ketika Anda gejala itu muncul, yang dirasakan apa yang paling mengganggu? Paling mengganggu itu sesak dok, sesak sekali. Oke, baik. Bahkan kalau sekarang mau sholat itu biasanya kebanyakan sholat duduk karena tidak sesak, pokoknya sesak dok. Nah, itu sudah dicek tidak ada virus TB?
Alhamdulillah kemarin saya cek dak begitu 2 kali tidak ada dok. Baik. Iya, Anak tadi ketika batuk ada lendir-lendirnya ada darah. iya Darah. bercampur darah. Sekarang gini ya, konsumsi rebusan daun salam itu seminggu 3 kali. Oh iya. Baru Ya. maksudnya daun salamnya itu dok berapa lembar dan berapa gelas, kemudian kan biasanya kalau herbal itu ada 2 gelas jadi 1. 400 ml mendidih senyawa tersisa 200 ml. Daun salamnya terserah Anda. Bagusnya sih kalau Islam kan senangnya ganjil. Iya. Kalau misalkan dok begini daun salamnya itu daun salam muda atau tua? Terserah Anda, tergantung selera. Anda suka yang muda, suka yang tua, gitu ya. Ngerti nggak? Iya ngerti. Kalau misalnya itu tadi obatnya dok, saya karena dari awal saya ikut sama dok nonton terus, ada obat itu untuk asma juga kan, yang ditetes-tetes itu. Kalau misalnya kan saya sudah CO tadi, kemudian kalau caranya untuk saya konsumsi itu bagaimana dok? Dicampur air atau ditetes di bawah lidah? Dicampur air 5 tetes kali 2, ya, 5 tetes dikali 2, pada subuh dan pada isya. Jangan Maksudnya airnya itu berapa gelas dok? 1 gelas aja 5 tetes. 200 ml ditetes dengan air, ditetes dengan Apipo 5 tetes, ya. Lalu apalagi Alipa, untuk Anda lakukan jalan cepat, langkah panjang dan cepat 200 meter per hari, ya. Jadi 200 meter per hari Anda langkah panjang dan cepat, dadanya dibuka, lehernya tegak, Iya. hanya panjang, lalu ininya digoyang-goyang, ya, ya. Di anatomi tulang rusuknya digerak-gerak, ya, terus gerak-gerak, ya. Orang yang bermasalah dengan jantung, dengan masalah dengan paru, itu prediksi kuat anatomi tulang rusuknya bermasalah. Tenis terapinya untuk tulang rusuk kayak gitu, ya. Ininya digerak-gerak sambil jalan cepat, ya. Ininya tegak. Lalu si panggungnya juga dilenggak-lenggok. Itu di bawah matahari jam 8 sampai jam 10. Oh iya dok, memang karena saya kurang olahraga, kalau kurang jalan dok, di rumah terus saja. Sekarang mah, ya, Anda kan pingin cepat sembuh, ya. Iya. Itu harus nantinya bagus secara perlahan akan bagus, akan baik kembali. Nah, Iya, dok. kalau Anda tadi sudah pakai Avipro, kalau untuk asma ingin menggunakan dengan produk Apisena, Anda gunakan Avipro, Api Amia dan Api Bos harus 3 tuh. Banyak ya kalau untuk asma. Oke. Oh Ya. iya. Iya dok. Kalau Anda siap, bagusnya sih Anda kirim foto, ini lidah dijulurkan, foto kirim ke saya. Lalu mata putihnya, Anda foto putihnya plek kirim ke saya, juga telapak tangannya kirim ke saya. Dan keluhan Lewat WA. lebih cermat. Apa? Saya kirim lewat WA. Benar. Oh, dok ulangi mata, kemudian lidah, sama apa lagi? Mata putih, Iya, lidah, iya telapak tangan. dan telapak tangan. Oh iya. Nanti oleh saya dianalisa, karena ini berhubungan dengan paru-paru ya. Iya. Yang sudah jelas paru Anda itu lembab, paru-parunya lembab. Makanya saya kasih terapi yang tadi. Anda harus ini tiap hari, ya, tegak. Ya. Oh iya dok. Dan nanti berat badannya diturunkan. Oh diturunkan, maksudnya kan sudah turun dok, masih mau turun. Ini tinggi badannya 150 berapa? 55? Iya 155. Bagusnya sih Anda turun jadi 53. Oh Kalau begitu. sekarang 58 Anda termasuk yang terlalu gede. Gede, masuknya gede. Iya, Ya. Gede ya. iya. Diturunkan. Minumnya jangan kurang. Minumnya air bening ya. Minum air bening. Oh iya dok. Minumnya air bening. Cukup? Cukup, terima kasih banyak dok sebelumnya. Ya, minumnya minimal hangat suhu ruangan. Oh iya dok. Karena kan ini si parunya lembab. Oke? Iya. Makasih. Terima kasih banyak. Baik, ini ada siapa? Adi Chandra. Edi Chandra. Halo? Edi? Halo dok. Iya, Edi. Ya dok. Iya, ini Edi laki-laki apa perempuan? Perempuan. Perempuan. Namanya Edi ya? Baik. Enggak, ini pakainya pakai akun suami. Oh iya. Nanya apa ini? Ini dok.
dok, saya tuh suka sakit lambung. Kemarin ke dokter katanya GERD. Terus datangnya tuh suka datang-datangan gitu. Kadang gak sakit dada, sekarang tuh lagi sakit dada gitu. Terus dadanya tuh kayak berat banget gitu tuh. Jadi Anda asam lambung ya? Iya, asam lambung. Terus apa lagi selain asam lambung? Asam lambung sama darah tinggi. Kemarin Darah tinggi, paling tinggi berapa? Tertinggi? kemarin 160. Kalau Kelahiran sekarang belum berapa? cek lagi. Kelahiran tahun berapa? 160. Kelahiran tahun berapa? Kelahiran tahun 83. Masih muda. Tinggi badannya berapa? 170 kurang lah. Dikit. Berat badannya berapa? 78 kemarin di waktu pas ke dokter. Ya, oke. Itu kegedean ya. Nanti diturunin berat badannya. Iya. Diturunin. Bagusnya 65. Oh iya. Ini dok, saya mau nanya tuh. Sekarang kan obat dari dokternya udah habis. Terus kalau misalkan nanti dilanjut sama obat kunyit yang buat GERD itu tuh Pitagen bagus nggak? Boleh-boleh saja. Boleh-boleh saja. Assalamualaikum Sheila. Iya dok. Iya. Abi kemana? Ya, ini kita lagi ini dulu ya. Lagi live dulu. Iya. Tadi tuh abis makan obat tuh, abis sahur, terus saya jalan-jalan di rumah gitu, bolak-balik. Obatnya obat apa? Obat dari dokter. Nah itu udah habis ya, kemarin baru ngabisin baru tadi pagi. Enggak, ini ya. Gini, baik, biar ini ya. Saya itu termasuk yang tidak setuju ya. Apabila rekan-rekan mengalami gejala asam lambung, konsumsi obat kimia durasi lama. Oke ya? Oke. Ya. Termasuk yang tidak setuju. Kalau kali-kali boleh. Kalau setiap hari Anda sudah 3 tahun konsumsi obat lambung, saya termasuk tidak setuju. Karena mengapa? Saya punya metode cara sendiri yang lebih aman dibanding menggunakan obat kimia. Paham ya? Nah, ini Adi, dengar ya. Asam lambung tak kunjung tiba sembuh, atau sudah sembuh kembali lagi, ya. Ya. Kita itu harus mengevaluasi semua sektor kehidupan kita. Terkait dengan gaya hidupnya, terkait dengan pola pikirnya, dan terkait dengan pola makannya. Udah gini aja, ya. Jadi, Anda itu suaranya termasuk orang yang sudah kena psikologinya, mentalnya, ya. Iya. Ini teknisnya, saya menginginkan Edi ini rubah ekspresi wajah dan bahasa tubuhnya, kembalikan kepada semasa Anda paling bahagia. Ketika Anda sehat, ketika Anda bahagia, ekspresi gaya bicara Anda seperti apa? Jalannya Anda seperti apa? Kembalikan lagi ke sana. Ya. Ya. Jadi nanti penuh energi kalau ngomong tuh, walaupun Anda dalam keadaan sakit, walaupun Anda saat ini udah bertahun-tahun mengalami asam lambung. Sekarang gini, lakukan kebiasaan makan di jumlah yang sama dan pada jam waktu yang sama. Paham tidak? Iya, paham. Makannya suka berapa kali? Makannya kalau pagi-pagi, siang sama sore. Iya, makan pagi jam berapa? Kadang pagi tuh, kalau sekarang lagi sakit pagi jam 4, jam 5. Kalau biasanya itu kalau pagi suka jam 9, jam 10. Ya. Kalau lagi. Ya, sekarang untuk lebih disiplin lagi agar percepatan sembuhnya, kalau makan pagi jam 7, besok harus jam 7. Besoknya lagi harus jam 7. Besoknya lagi harus jam 7. Jadi makannya itu di jumlah yang sama dan pada jam waktu yang sama. Paham tidak ya? Bisa. Ya, paham. Kedua, jangan mempunyai kebiasaan tiduran sambil makan-makan. Jangan mempunyai kebiasaan tidur baru saja beres makan. Ya. Berhenti konsumsi makanan pedas ekstrim, asam ekstrim, makanan-makanan yang digoreng berhenti,
makanan-makanan yang bahan dasarnya menggunakan gula pasir rafinasi berhenti, makanan-makanan yang bahan dasarnya menggunakan tepung-tepungan ya dan turunannya berhenti kecuali tepung gandum. Ya. Jangan mempunyai kebiasaan makan malam. Iya, kalau misalkan makan telur rebus itu dimakan sama yang merahnya apa? Yang putihnya aja. Gak apa, soal makan semuanya, gak apa-apa ya. Oh, iya. Terus jangan mempunyai kebiasaan tidur larut malam, tidur setelah subuh, tidur setelah asyar, tidur sebelum isya, gak boleh. Ya, kalau di lingkungan Anda ada umbi Garut, silakan konsumsi umbi Garut itu sehari 3 umbi. Tahu nggak umbi Garut? Tahu nggak? Iya, tahu. Iya, tahu. Itu yang original, jangan tepungnya. Dimakan. Oke. Nah, namun gini Edi, berdasarkan analisa kami, Avicenna Center itu adalah sebuah lembaga yang bergerak di bidang pemeliharaan kesehatan dan penyembuhan sejak tahun 2001. Kami menyimpulkan asam lambung, tukak lambung, mah tak kunjung tiba sembuh atau sudah sembuh kembali lagi, itu 93% faktor penyebabnya adalah karena kita mengalami gangguan psikologi. Iya. Ya, Iya, bisa jadi iya, kita ini masa lalu pernah mengalami sebuah kekecewaan, trauma, gagal, atau pada saat ini kita mempunyai masalah yang belum selesai. Iya. Iya, Dok. Ini saya juga waktu pas kemarin 2 bulan ke belakang tuh udah sembuh itu. Terus dibawa puasa 1 bulan dan sekarang mau di akhir puasa ini kambuh lagi gitu. Kemarin udah sempat sembuh lambungnya. Oke, lanjut ya. Jadi yang perlu dievaluasi, kenapa kembali lagi? Ya. Yang tadi saya tekankan, tolong itu masalah manajemen stresnya. Jangan ada di kondisi stres berkepanjangan, depresi berkepanjangan, atau kita jangan ada di dalam sebuah kondisi sebuah tekanan. Bikin suasana hatinya semakin happy, semakin bahagia. Dan salah satu di antara cirinya teknis metodenya yang tadi saya sampaikan, rubah ekspresi wajah dan bahasa tubuh kita, kembalikan kepada semasa kita. Sinyalnya jelek. Gimana? Halo? Iya. Baik ya. Mungkin sinyal. Baik ya. Itu ya. Jadi bagi rekan-rekan, bagi yang asam lambung, tukak lambung, mah, diabetes, kolesterol, ya, hipertensi, itu manajemen stres, ya. Walaupun kita obat kimia habis-habisan dikonsumsi, tapi kita manajemen stresnya itu adalah tidak karuan. Selalu ada dalam kondisi stres berkepanjangan, depresi berkepanjangan, itu akan sulit, ya, berlepas diri dari gejala-gejala tersebut. Makanya saya sering bilang, suasana hati itu salah satu di antara teknis pemeliharaan kesehatan dan penyembuhan yang terjitu. Ya, dan bisa. Namun jika Anda ingin dengan produk Avicenna untuk asam lambung, tukak lambung, mah, boleh itu gunakan itu tadi yang saya sebutkan, ini Avifro. Ya, dibantu. Daripada menggunakan obat kimia, saya lebih mendukung Anda gunakan produk-produk herbal. Ya, aman, durasi lama dikonsumsi pun. Kalau di Avicenna itu jagonya asam lambung, tukak lambung, mah, ya. Terus juga diabetes, kolesterol, migrain, vertigo, hipertensi, asma, jantung, itu dengan ini. Ya. Mengapa ini banyak sekali gunanya? Karena ini pure herbal. Dan herbalnya kerennya itu berbasis probiotik. Ya. Di dalamnya mengandung ekstrak daun kelor, kayu manis, kulit manggis, daun sirsak, antanan, ya, temulawak, daun salam, brotowali, sambiloto, dan probiotik di Avifro ini. Makanya jangan heran jika ternyata dampak kepada penyakit-penyakit itu banyak sekali. Gitu ya, oke. Dan bukan untuk itu saja, ini keren banget. Mata Anda min plus silinder, katarak, glukoma, pterygium, mata berair, mata kering, ini dengan ini. Ya, dengan Avifro. Ya. Itu cukup baik, efektif. Anda asma, jantung, penurunan fungsi hati atau liver, ya. Anda mengalami infeksi ginjal, batu empedu, Anda ISK, wasir ini.
ya. Sinusitis, polip, telinga radang, silakan ditetes 1 hari 1 kali Avifro-nya. Anda mau? Ini harganya 135. Ya, kalau Anda mau, tulis mau. Di sini di Avicenna, tidak ada di apotek, enggak ada. Belinya di sini. Ya. Kalau mau Anda tulis mau. Nanti oleh saya disematkan produknya, ya. Nanti oleh saya disematkan produknya, tapi tulis mau dulu. Kalau mau tulis mau dulu. Teknis penggunaannya, air 200 ml ditetes dengan Avifro 5 tetes. Tuh 2, 3, 4, 5. Lalu bagi yang muslim, Anda bacakan Al-Quran. Al-Qurannya yang mana saja, mau Al-Fatihah, mau Al-Ikhlas, yang manapun boleh. Bagi yang non-muslim, Anda berdoa dulu dengan khidmat. Yakini air yang sudah ditetes Avifro menyembuhkan sakitnya. Yakini air yang sudah dibacakan Al-Quran menyembuhkan sakitnya. Al-Qurannya yang terdengar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Apasibatum annama khalaqnakum abasyaw wa annakum ilaina la turja'un. Fata'alallahu malikul haqq. La ilaha illa huwa rabbul arsil karim. Dan seterusnya. Al-Ikhlas boleh? Boleh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Gitu. Lalu diminum, diteguk. Minumnya jangan dilek-lek-lek. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan kanan lek. Turun ke bawah, ke lambung. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, tuh turun ke lambung. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Gitu. Ya, oke. Ada yang mau saat ini saya sematkan ya produknya. Ini nih. Nah ini rekan. Nah itu. Silakan bagi Anda. Ada ya? Ada nggak? Nah ini. Nah ini. Tuh ada. Baik. Silakan yang mau. Anda mohon cepat check out-nya ya. Mohon dicepat diklik.